A mi nhiam. Tëëkɛ rɛw ti ba lat kɛ nɛy ni wä kä topic a lat ni. Mi nhiam ji̱n mi ruac kä live video. Cua geri. La mi ruac kä bi cuɔ̱ŋ rɛy thuɔr biɛl. Please kä yɛn diaal ciarɛ jɛ nɛmɛ ɛ läri jɛn. Ma dit kan ba thi̱i̱. Ji̱n mi ti kä live video, please cu käm rɔɔdu cuɔ̱ŋ. Teni cuŋä gua̱a̱ tɔt. Ti giɛn ruac kɛ ji̱ tɔ thuk kɛ cuŋä. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ji̱n ruac kɛnɛ gër. Cikɛ wä kɛɛl. Ruac kɛnɛ gër cikɛ wä kɛɛl. Kä kɔn diaal kɔn ɛ la ruac mɛn ŋä la ruacɛ. Duundɛ ɣöö ciɛ la ruacɛ ta̱a̱ gër, la ruacɛ ta̱a̱ cuŋ. Sometime mi ciɛ nɛn ruacɛ rɛy thɔr biɛl tëë gua̱a̱m ɛ nan mɛ wa̱a̱ thi̱n. Kä gua̱a̱ nan ɛmɔ bä cu la̱th kä ŋa̱di bä la̱th kä connection ti thil mi dee jek thi̱n. A jɛn mi ciɛ nɛn ruacɛ kä gërä. Cä rialikä nɔ la wu ŋa̱cä jɛ wu what going on. Bä cu la̱th kä bä guic ni duɔ̱ɔ̱p. Ɛn jɛ ɛn. Min mɛmɔ a läär mi la̱rä yɛ kɔn nɛy den te raar kɔn diaal ci nɛy den te kä Africa cikɛ te thi̱n. Please, mi go̱o̱rä ɣöö bi ruac kä rɛy thurbil, käm ni thurbil cuɔ̱ŋ. Käm ni thurbil cuɔ̱ŋ yɛ ta̱a̱ tekɛ ɛmɛ ɛ täämɛ ɣän ta̱a̱ rɛy thurbil. Ɛ täämɛ cä cuɔ̱ŋ. Cä cuɔ̱ŋ bä ruac yɔ yɛ thuɔk ruac bä tɛth piny. Ala ɣöö ruac kɛnɛ gër cikɛ gɔw. Ji̱n ala ŋa̱t idu. Ala concentration. Concentration du ku concentrate. Ci bi concentrate ɛ gɔaa. Bi wä mi guic ni na tin te rɛy Facebook kä du guic dɔŋ wi̱i̱ guic ciöt kiɛ guic rɛy ŋa̱t kä nhiamdu ŋa̱t thurbil yathi. Dɔ̱ŋ dee te thurbil mi paja suddenly derɛ cuɔ̱ŋ kä ji̱n ɛn gui̱ci gua̱a̱mɛ kä wi̱du cɛ te kä kɛl. Ala wä balu cɛ te kä kɛl. Balu cɛ te kä kɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee bol i̱ dee ji̱ käp thi̱n bä. Bol i̱ dee ji̱ käp. Jɛn mi ci accident wä tuɔɔk dee ji̱ wä käp mi ca wä jek wä ji̱n kɛ wä te camera ni thi̱n. Rɛy ca ri te camera guɛc kɛ na la mɛn ci accident cause la ya guɛc kɛ. Mi ca wä jek ti ruac. Ɛ ca live video wä jek kiɛ ca ruac wä jek ruac yi kä te kä live. A ji̱n lar ɛn ɣöö ciɛ lar ɣöö cu ruac. Ciɛ lar ɣöö cu ruac rɛy thuɔr biɛ lar ɛn ɣöö käm rɔ cuɔ̱ŋ. Cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ cä cuɔ̱ŋɛ. Jɛn ɛ latdä. Ciɛ lar ɣöö cu ruac dee na di ruac kɛ ɣöö na busy ni. Lakin käm rɔɔdu cuɔ̱ŋ. Bi ruac wi̱i̱ thuɔk ruac. Bi wä cu gɛr kä ti ruac. Ani bɛcɛ ɛ dangerous. Ɛ very dangerous. Cäŋ ni ɛn ɛ guɛc kɛ ji̱ bä laal yiëëdiɛn ɛ kääpɛ kɛ ɣöö wi̱i̱kɛ mi ruac ji̱ kä wi̱i̱kɛ mi gɛri. La guɛc kɛ jɛ ciɛ safe. Kä ciɛ mi gɔaa kalis. Cuŋni thuk ruac a latdi and then after that go. Now I want advice mi dɔ̱diɛn. Kɔn ɛ ruac kä media. Tëëkɛ one advice bä ka̱m kɔn. Ala nyi luɔ̱ŋ nyal ti luɔ̱k ti la kɛn wa la kɛ wa naŋ kɛ tin kɔn in bi raar rɔm wä kɛ cuɔ̱ŋ kɛ. Ɛ te video kɛl mi cä jek. Video mɔ cɛ ram mi lat jɛ ciɛn a bi la lar. Bä ku lar min cä liŋ thi̱n min nɔmɔ cä rɔɔdɛ lot. Ala video latdɛ jɛ ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl. Ja̱a̱ŋ a tämɛ cikɛ duɔl. Kɛn diaal kɛn ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ lar nɛnɛ ba Riɛk Macar lony. And then Ca gaat Nuääri ca kɛ cɔl ɛ kɛn. Mɛ ca gaat Nuääri cɔl ɛ kɛn ɛ. Ɛ la gaat Nuääri tekɛ kumɛ. Ci gaat Nuääri jɛ bɛ lar rɛy riɛk kɛ ca̱ri ca bä luɔny. Ci ja̱a̱ŋ ɛ lar ya luɔny kɛ ci gaat Nuääri jɛ bɛ lar Riɛk Macar a ca luɔny. Happy Sunday. Nɛmɛ ɛ video mi jiäk ni jɛ ram mi ci ruac thi̱n ɛ ciën ci raan bi lar bi ku wä guic kä video ni kiɛ te video mi ciën ram mi ci kɔn liŋ. Biɛ ku wä lat biɛ ku wä guic kɛ guecdu. Latdä ni min ci mɔ a thuɔ̱k thi̱n mi ci rɔ lot biɛ kulɛ wä liŋ mi ciɛ. And then after that, ci ŋu tuɔɔk, ci gaat Nuäärä jɛ, la gaat Nuäärä kɔn tekɛ kumɛ siasin ci kɛn ɛmɛ lar nɛnɛ Riɛk Macar ca bä lony. Cia nɛ betray. Ala gua̱a̱th tɔɔt ɛ kualɛ la thi̱n jɛ nɛ. Latdä ni ɣöö nɛmɛ derɛ ja̱a̱ŋ moc kɛ baŋ. Cuanɛ ja̱a̱ŋ ɛ muɔcnɛ kɛ baŋ. Ɛ dee kɛn nɛ ti wä riaw dee kɛ wee lar ɛ gaat Nuäärä wuni lamnɛ mi lat kɔn lamnɛ ya ŋa̱cnɛ. Ruacɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ tɛɛ kɔn kä ŋa̱t ɛmɛ mɛ tɛɛ kɔn kä media lat kɔn kɛ mäni mi dee wä muɔcni ja̱a̱ŋ kɛ baŋ. Ɛŋu dee gaat Nuäärä jɛ wä lar i̱di inɛnɛ i̱. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ inɛnɛ ca Riɛk Macar bi lony ŋɛnɛ nɛɛkɛ i̱ kɛ ɣöö ɛ dee wä lo̱k kɛn. Gaat ciɛ thuɔ̱k wuni lamnɛ ɛ ruac ɛ di̱i̱t ɛmɛ ɛ la wan cɛ lar i̱ ɛ ruac dun ɛ di̱i̱t ɛ lam ɛ lam yɛn ɛ yaŋ ɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bia mi lo̱k Kuoth ɛ wä thia̱a̱ŋ piny. Ruac ɛ di̱i̱t ɛmɛ ŋɔ̱a̱ŋ banɛ mi lo̱k mi dee kɔn mi moc riɛk dee kɔn ɛ thia̱a̱ŋ piny kɛ ɣöö ɛn gaat kɔn. Canɛ bi wä ka̱m ɣöö kɛn näk nɛ kɔn tɔ. Nɔmɔ ni ɛ kɛn cɔ̱ŋ mäni ɛ tin dee wä luk cäŋ kɛɛl ma dee ja̱a̱ŋ wä yieth kä mëë ci nɛ ɛ lar. Inɛnɛ ɛ wut mɛ luɔ̱nykɛ kä cu gaatkiɛn wä lar a ca luɔ̱ny nɔmɔ kret mi dee kɔn ala wä ɣɔr kɔn ja̱a̱ŋ nɔmɔ. Nɔmɔ dee ja̱a̱ŋ wä free dee wä loc kamdan. Raan ala ŋäc bä ɣöö ti̱ti̱ bikɛ thuɔ̱k cäŋ kɛl kä ba ti kɔŋ bakɛ lat. Raan ruac Facebook cuanɛ jɛ moc kɛ nääk. Cuanɛ jɛ moc kɛ nääk mɛ guic yɛn ɛ tha̱a̱ŋ nath la ruac kɛ lueth kɛ ruac jɛ ci wä kui̱c kɛn ɛn te diaal kɛ kalam fa̱r rɔ tɔ̱ dee kɛ lat ɛn raan. Lakin tëë ti la guic ci dee cop thi̱n. Tëë ti la guic ci dee ruac thi̱n. Tëë ti la guic cikɛ dee lat kɛ wä dee kɛ ram mi dee ram mi kɛ wä use. Dee ram mi kɛ wä use kɛn ti lat di. Kɛ ti lat kɔn kɛ yuɔ̱th kɛ ji̱ tɛɛr. Ɛ dämɛ ɛn kän kä ruacdan mi kual mi di kuc haŋ lɛ ri̱t ciɛ kɔn ikɛ gaat Nuääri kɛ dee laar jɛ ba nɛy ti näk cuakɛ yu näk cɛ dee yu loc kamdan ta̱a̱ dhɔran däk. Cɛ dee cu loc kamdan dee rɛ dhɔran däk ɛn ɛmɔ. Wuni ciɛ jɛn. Cuanɛ jɛ kui̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n ci ruac ɛlɔ̱ŋ ɛ bi ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bi mi. Dee kɔn moc riɛk ɛ bi ɛ lat. Thilɛ gaat Nuääri ti ci ɛ lar ɛ ɣöö Riɛk Macar ɛmɛ kɛnɛ nɛɛkɛ cakɛ bä lony kɛ kɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn. Lar jɛ tɔ̱ cakɛ bä lony thilɛ Nuäär mi ci ɛ lar nɔmɔ ɛ kac. Mi tëë ram mi ciön ɛ mi ci nɔmɔ lat kayɛ jɛ. Kayɛ jɛ. Moc rɔɔdɛ kɛ mi latdɛ. Ala wä kɔn cuanɛ rɔɔdan moc kɛ ruac i̱ ɣöö ba wä cä lar ɛmɛni bi wä loc dhɔran ɛmi bi kɔn näk. Mi ca i̱ wä nɛnɛ nakä kɛ tet gaat Nuääri ca kɔn te cu bɛ näk ɛnɔ. Cɛ dhɔran dee däk. Jupɛ te kɔn thi̱n kɔn diaal te kɔn kɛ information thi̱n kɔn diaal te kɔn kɛ naath thi̱n kɔn diaal te kɔn niɛn nɛy ti la kuɛn kɛ tɔ̱ kɛ nɛɛ kɔn. Pa̱nykiɛn kɛ nɛɛ tɔ̱ ma ruac naakɛ. Dee raan ɛ wä la̱r nɛnɛ i̱ ci ja̱a̱ŋ duɔl i̱ kɛn ɛ la̱r baar Riɛk Macar lony kɛn ɛ nɛɛkɛ i̱ ɛ Nuäärä wec ɛ lo̱k ɛ niɛn ɛmɔ dha̱a̱t ci mat kɛ ja̱a̱ŋ ɛnɔmɔ. Ciɛ ji̱ ram mi mäni ji̱n kɛ ja̱a̱ŋ ɛnɔ ji̱ ram mi mät kɛ Nuääri. Ciɛ ji̱ ram mi ɣɔɔri ja̱a̱ŋ ɛnɔmɔ ram mi lat ni ciën ɛmɔ ram mi ɣɔɔri ja̱a̱ŋ. Kɔn ɛ ji̱ ram ɛmɔ, ji̱ ram ɛmɔ. Ji̱ ram ɛmɔ ŋäc ji̱ ruac rɔ bi rɔ ŋa̱c kiɛ bia ŋa̱c yɛn ɛ ri ci ruac ɛmɔ liŋ kɛ ram ɛ ciɛ lat kä kɔn ɛ la ruac te cien cu raan bi lar.